Вячеславы ма уыд цалдӕр фембӕлды. Ахсджиаг ӕмӕ лыггӕнинаг фарстатыл ныхас кодта Рахизфарсы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Фрайты Сослан ӕмӕ фӕсивӕдон парламенты сӕрдар Биджелты Бертӕимӕ. Фрайты Сосланимӕ ӕрдзырдтой Беслӕны теракты хъыгдар чи баййӕфта, уыдонӕн цӕрӕнуӕттӕ дӕттыныл. Фарон дзы 238 хӕдзӕрттӕ балхӕнынӕн радтой ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Ӕдӕппӕтӕй 300 милуан сомы. Рахизфарсы районы сӕргълӕууӕг куыд загъта, афтӕмӕй ацы фарста районы цӕрджытӕн ахсджиаг у. Дзырдтой ма федералон программӕтӕм гӕсгӕ цы арӕзтадон куыстытӕ цыд ӕмӕ Уӕрӕсейы президент майы цы нысӕнттӕ сӕвӕрдта, уыдоныл. Рахизфарсы районы ма кӕлӕддзаг бӕстыхӕйтты чи цӕры, уыдоны ӕрцӕрын кӕндзысты ног агъуыстыты. Нысангонд пъланмӕ гӕсгӕ 60 бинонтӕн ратдзысты ног хӕдзӕрттӕ. Заууатмӕ чи ӕрцыд, уыцы 2 000 квадратон метры бӕстыхӕйттӕ та фехалдзысты. Уымӕй уӕлдай ма Беслӕны аразынц дыууӕ рӕвдауӕндоны. Заманхъул ӕмӕ Бӕтӕхъойы хъӕуы сараздзысты культурӕйы галуан, хъазӕн фӕзтӕ ӕмӕ спортивон комплекстӕ. Ольгинскӕйы цӕрджытӕн та ӕхсызгон уыдзӕн базонын, хъӕуы донуадзӕн хӕтӕлтӕ дарддӕр дӕр кӕй цалцӕг кӕндзысты, уый. Битарты Вячеслав куыд бафиппайдта, афтӕмӕй районы программӕтыл фарон хорз бакуыстой. Биджелты Бертӕимӕ фембӕлгӕйӕ та фылдӕр ӕргом аздӕхтой фӕсивӕдон политикӕмӕ. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн раарфӕ кодта, фӕсивӕдон парламенты сӕрдарӕй йӕ кӕй равзӕрстой, уый фӕдыл. Куыд загъта, афтӕмӕй сӕ размӕ стыр ӕмӕ зын хӕстӕ ӕвӕрд ис, фӕлӕ сын республикӕйы ӕмӕ бынӕттон хицаудзинады уӕнгтӕ цӕттӕ сты ӕххуыс кӕнынмӕ. Хъуамӕ ӕмгуыст кӕной ӕмӕ уӕлдай цӕстдард здахой алы къабазы курдиатджындӕртӕн ӕххуыс кӕнынмӕ.